بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر، منك العون يا معين. ТӀаккха таханлера вай дарс, الدرس 32، 33-гӀа дарс ду вайниг. ТӀаккха вай дарсий цӀе иштта цӀе ю: نموذج إعراب المفعول به، мафӀул бихӀина иӀраб далари кеп юьйцуш. А мафӀул бихӀи хӀун ю, дӀаяханчу урокехь вай дийцира, и мафӀул бихӀи муьлхачу хьолехь хуьлу, и хӀун ю, цунах лаьцна вай дийцина. Тахана вай дуьйцур дерг мафӀул бихӀина, цунна иӀраб далари, цунна разбор яри, разбор яр кеп юьйцуш урок ю хӀара. إذا كان المفعول به، мафӀул бихӀи хилча, اسما ظاهرا معربا، муӀраб йолуш йолу, гуш йолуш йолу исам хилча, муӀраб бохург мабни йоцуш боху маьӀна ду-кх иза. ТӀаккха цуьнан разбор муха хир ю аьлчи, хьагойту цо. مدح تلميذة. Гуш дуй шуна? مدح تلميذة. تلميذة аьлча насб дуй? Насб ду. مدح цо хастийна, цо. تلميذة аьлча дешархо. Ученик хастийна цо. ХӀинца хӀокхунна насб хиларца хаьа вайна и мафӀул бихӀ дуй. Я иштта ала йиш ю: يمدح تلميذة, я امدح تلميذة, иштта ала йиш ю. Ну, хӀинца вай хьахӀоьттуш долу масал хӀара ду шуна: مدح تلميذة. مدح хӀокху цуьнан разбор хьаялийна яц. И хӀунда ца ялийна аьлчи, хьалха вай Ӏамийна дела Ӏадйитта цуьнан разбор. Кхеташ дуй шу? Цундела вай хӀокху тӀехь ма-ярра дӀайоьшур ю. تلميذة аьлчи, масала, تلميذة. Дуккха масалш ду-кх цо далийна: تلميذة، تلميذة، التلميذات аьлла ду, хӀара мафӀул бихӀ ду шуна. جمع مؤنث سالم. تلميذين، تلميذتين، معلمين، أخانا. ХӀара алиф насб хьолехь ду шуна. Асмаул хамс юкъара. ذين، تين. ХӀинца церан массеран иӀраб муха хуьлу гойтуш ду цо. مدح. مدح аьлчи فعل аьлла Ӏадйитта. فعل ماض، мади фиӀл ю иза, مبني على الفتح الظاهر على آخره. Чаккхенгахь гуш йолуш йолу фатхьи тӀехь мабни ю иза. Ну, хӀокхо йина яц, хӀунда аьлча хьалхе Ӏамийна вай, и Ӏамийча и йолуш ю аьлла Ӏадйитта. Цул тӀаьхьа وفاعله، цуьнан фаӀил, ضمير مستتر، чухьулвелла дамир ю, جوازا، гучуяккха мегаш, تقديره، лоруш ю, هو. Иштта иӀраб ду. مدح вай иӀраб луш далахь. Ну, хӀокху фаӀилана иӀраб хӀунда ца делла аьлла вай хаттар кхолладелчи, фаӀили иӀрабаш цо дина долуш ду. Таханлера урок тӀекхачале, уже вай Ӏамийна ду уьш, цундела Ӏадйитта. ХӀинца хьовса керла иӀраб. تلميذة ду. تلميذا. التلميذة. مفعول به، мафӀул бихӀи ду иза, منصوب، насб дина. Насб дина мафӀул бихӀи ду تلميذ аьлча. И хӀунда ду аьлчи, иза ша болх шена тӀебоьжнарг ду иза. И действие шена тӀекхаччарг ду иза. ТӀаккха насб хьолехь ду иза. تلميذا аьлчи насб ду, تلميذة، التلميذة аьлчи насб ду. МафӀул бихӀи насб дина хила дезаш ду. КхидӀа, وعلامة نصبه، цуьнан насб хилар билгало, الفتحة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолуш йолу фатхьа, иза насб хилар билгало ю шуна. Насб хилар билгало. Масала, вай иштта аьлча, مدح التلميذات вай аьлча, Я تلميذات вай аьлчи, مفعول به, мафӀул бихӀи ду иза, мансубун, насб дина. Цхьаьний маьӀна доккхуш делахь, насб дина мафӀул бихӀи ду иза. وعلامة نصبه, цунна насб хилар билгало, хӀокхунна насб хилар билгало, бахьашло яьчун. الكسرة, касар ду. ХӀинца хӀокхунна насб хилар билгало касар ду шуна. نيابة عن الفتحة, фатхьай метта долу. И фатхьай метта хӀунда ду аьллачу хенахь дер ду, иза мафӀулун бихӀи долу дела. Цунна хьалха фиӀл юй, мутаӀадди фиӀл. И фиӀл хиллачу хенахь вайна хоуьйту цо, и долуш долу касар, и касар фатхьай метта дуй, хӀунда аьлча и мафӀул бихӀи дуй хоуьйту цо. А мафӀул бихӀи насб хьолехь хила дезаш ду. نيابة عن الفتحة, фатхьай метта ду и касар. И касар фатхьай метта ду, لأنه جمع مؤنث سالم, иза муаннаси салим жамӀ ду. Зударий класси шен бакъонца хьадаьккхина жамӀ ду иза. Салим бохург хӀун ду хаьий шуна? Салим бохург, масала, хӀокху дешах жамӀ доккхучу хенахь, Хьажал, и салим бохург и ду шуна. ХӀинца вай хӀокхунах жамӀ доккхучу хенахь, تلميذ, تلميذة дукха дуй, تلميذات. ХӀара تلميذات бохург تلميذة бохучунах хьаэцна ду. تلميذة. До доска тӀехь гойтий ас шуна? Къолам буй те эццехь? Хьажал, салим бохуш долу хӀума шу кхетийта эр ду ас. Хьовсал, салим бохург хӀун ду? ХӀокхунах жамӀ муаннас салим, и салим тӀе хӀунда туху? Салим бохург ши по правилам, ши хӀара, хӀокхун муфрад дуй, хӀокхун муфради лафз хийца а ца деш хьадаьккхинарг ду. Масала, хӀинца хӀара жамӀ муаннас салим доккхучу хенахь алиф та тӀетоьхна-кх вай. А хӀокхун муфрад хӀун ду? Дер ду تلميذة ду. Гой шуна, цуьнан ши начало, ши тӀехьа алиф та тӀетоьхна цунна, амма йисина йолуш йолу форма хийцина яц. Цундела цунах салим олу. Ши по правилам хьадаьккхина ду иза. А масала, кхин дош, масала, хьовсал кхечун. قلم. قلم. ХӀинца قلم аьллачу хенахьа, масала боху ас, أقلام ду шуна. أقلام. Хьовсал, أقلام. ХӀинца хӀара أقلام аьллачу хенахь хӀокхунах жамӀ таксир олу. Ломанный, каггайн, духайн даьккхинарг ду хӀара. А хӀокхунах салим хӀунда ца олу? Дера ца олу, хӀокхунна дин муфрад, дин ши калимат дац, дин хийцина ду. Хьалха хӀамза тӀетоьхна, ламал тӀехь алиф тӀетоьхна, иштта хийцина ду иза. А хӀокху меттехь цуьнан форма галъяьккхина яц. تلميذات, хӀокху жамӀи форма муха ю муфради? تلميذة ю. Цуьнан шен форма гала а ца йоккхуш, чаккхенгахь алиф та тӀетоьхнехь, иза жамӀ муаннас салим ду. Ас хӀара масал хӀунда далийна аьлчи, шуна жамӀ таксир гайтинчу хенахь тӀаккха салим бохуш дерг хӀун ду хаар долу дела хьадалийна ду ас. Кхийтирий шу? Салим бохург чаккхенгахьа алиф та тӀетоьхнарг ду иза, шен муфради форма хийца а ца йиш. Кхийтирий шу? И ду шуна салим бохуш дериг. Цул тӀаьхьа кхидӀа. التلميذين. ХӀинца вай مدح تلميذين олий, я التلميذتين معلمين. Церан иӀроб луш хилча, مفعول به منصوب, насб дина مفعول به ду, وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, الياء, я ду, نيابة عن الفتحة, фатхьа метта долу. И я насб хилар билгало ю боху, фатхьа метта йолуш йолу. لأنه مثنى, иза мусанна долу дела. لأنه جمع مذكر سالم, я музаккари салим жамӀ долу дела. ХӀинца музаккари салим жамӀ сразу хӀунда эли цо? لأنه مثنى, иза мусанна долу дела. ХӀокхунна иӀроб луш далахь, لأنه مثنى олу вай, оцунна иӀроб луш далахь. لأنه جمع مذكر سالم и хьан олу? Дера олу معلمين. Цунна иӀроб луш далахь, لأنه جمع مذكر سالم олий тӀетуху. А йисина цунна хьалха долуш долу иӀроб цхьатера ду. والنون, нун, حرف تعويض, а нун, хӀо меттехь долуш долу нун таӀвид хьарф ду боху цо. Масала, التلميذين аьлчи таӀвид ду, التلميذتين аьлчи таӀвид ду. ТаӀвид бохург хӀун дара? Хьалххе цуьнан хилла бохуш долу нун юха меттахӀоттайна. Хьалххе хилла долуш долу нун юха меттахӀоттайнарг ду иза. ТӀаккха кхидӀа. عوض عن التنوين في الاسم المفرد. Ӏивадун хийцина ду и нун, я шолгӀа вариант ю шуна. Хьажал, хӀо меттехь التلميذين аьлча, التلميذتين аьлчи хьарфу таӀвид олу. А хӀо меттехь معلمين аьллачу хенахь цунна хӀун олу? Ӏивадун хийцина ду и нун, عن التنوين танвинах. معلمًا бохуш долу танвинах хийцина ду иза. في الاسم المفرد, муфрад исмангахь. Ас шуна хьалхе дийцам дийцира иза, шуна юха дагадогӀий иза? Доцца аьллачу хенахь определённый долуш дерг дуй хӀара ал, масала, التلميذين. Иштта долчунах хьарфу таӀвид олу, а хӀокхунах عوض عن التنوين في الاسم المفرد олу. Шуна дага ца дагӀахь, юха керла доккхур ду ас, а шуна дага дагӀахь, кхидӀа гӀур ду вай. КхидӀа еший ас? Хьажал, хӀинца مدح أخانا ду. ХӀинца иӀроб лучу хенахь. أخا. مفعول به منصوب, насб дина مفعول به ду иза, وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, الألف, алиф ду, نيابة عن الفتحة, фатхьай метта. أخانا аьлчи, оцу меттехь и алиф насб хилар билгало ю, фатхьай метта долу. Фатхьай метта ду-кх иза, хӀунда аьлча вай مفعول به мансуб хуьлуш ю. لأنه من أسماء الخمسة, и пхи исман юкъара ду шуна. Алиф насб хилар маца хуьлуш ду? Алиф насб хилар хуьлуш ду-кх пхи исман юкъара ялахь. И вай Ӏамийна أب, أخ, حم, فم, ذو бохуш йолу пхи исм юй, оцу юкъара и йолуш, и оцу меттехь долу алиф далахь, и алиф насб хилар билгало ю боху цо. КхидӀа, وهو مضاف, иза мудаф ду. ونا бохуш дерг, на, ضمير متصل, муттасил дамир ю иза. Хотталуш йолу дамир ю иза. ТӀаккха и хотталуш бохург ша хьаян йиш йоцуш, элира-кх вай. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю. ХӀинца на аьллачу хенахь цуьнан чаккхенгахь гой шуна алиф ду, а алифан тӀехь хьаракат хуьлуш яц. Цундела مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза. Сукун тӀехь. في محل جر, махьаллехь джарр ду цуьнан. Джаррай метта ду иза. مضاف إليه, мудаф илайхи ду. И на, أخانا бохуш дерг хӀара ду-кх иза. ХӀара на, иза мудаф илайхи ду. ХӀунда аьлча вай ваша, тхан ваша бохуш долу маьӀна ма ду, и ваша вайга виллина ву я тхоьга виллина ву. Цул тӀаьхьа ذين, تين ду. اسم إشارة, ишар деш йолу исам ю. Ишар бохург хӀума гойтуш, указывать деш. Масала, مفعول به, مفعول به ду иза, اسم إشارة ю иза, مفعول به منصوب, насб дина مفعول به ю иза. И اسم إشارة. ХӀинца вай олий, مدح ذين, مدح تين олий вай? Оцу меттехь и зайни тайни аьлчи, и исам ишарат мафӀулун бихӀи мансуб, насб дина мафӀул бихӀи ю. Ва Ӏаламату насбихӀи, цуьнан насб хилар билгало аль-яу, я ду, ниябатан Ӏанил фатхьати, фатхьай метта долу. И я фатхьай метта долу. ЛианнахӀу мулхьакъун бил мусанна, иза мусаннах тардина ду. Мусаннах тардина ду бохург хӀун ду? Иза иӀроб даларехь мусаннан вай иӀроб муха лур? Масала, тӀолибайни аьлча, я насб хилар дара-кх вай, дарий? Иштта оцу мусаннах тардина ду иза иӀроб даларехь. Но и мусанна дац шуна. Цунах мусанна ца олу шуна. Иза мулхьакъ бил мусанна ду, но ша мусанна дац иза. ТӀаккха къийлас боху, хӀара къийла бохург хӀун ду? ХӀара шолгӀа вариант цуьнан иӀроб ду шуна. Но къийлайн мнени дукха хьолахь иштта чӀогӀа ца лору. Цо хӀун боху хӀинца церан хьакъехь? Исму ишаратин, ишар деш йолу исам ю иза. Мабниюн Ӏалал яи, я тӀехь мабни ю боху цо. ЛианнахӀу мусанна, иза мусанна долу дела. Фи махьалли насбин, махьаллехь насб ду, мафӀулун бихӀи ю боху къийлас. Ва нуну хьарфу таъвид, оцу меттехь долуш долу нун хьарфу таъвид ду. А хӀинца вай хьаоьцуш долу иӀроб муьлхарг ду? Вай оцу шиннех муьлхарг Ӏамо деза аьлчи, дуьххьалера иӀроб дуй, хӀара дуьххьалера иӀроб хьаоьцуш ду шуна вай. Къийлайниг хьа ца оьцу вай. Цундела аша шуьгара лохур дерг хӀун ду, аша Ӏамо езарг хӀун ду, хӀара дуьххьалера иӀроб Ӏамадо аша, а хӀара Ӏамо ца оьшу шуна. Шайн цхьа лаам бацахь, хьала охьа ша Ӏамор дара аьлла хетачунна, Ӏамо мегар ду, а вуьшта аша шуьга лохур дерг, требовать дийр дерг первый иӀроб ду шуна. Кхийтирий шу? Мел хан йиса вай? إذا كان المفعول به اسما ظاهرا مبنيا, мафӀул бихӀи далахь, мабни йолуш йолу, гуш йолуш йолу исам ялахь, тӀаккха иӀроб муха хуьлу? Хьовса масаллиг: мадахьа за ду, зихӀи ду, улаи ду. Мадахьа, вай хӀинцалц ма-аллара, фиӀл ю, фаӀилуху, цуьнан фаӀил хуьлу, а за бохучун иӀроб муха хир ду? Исму ишаратин, ишар деш йолу исам ю иза. Мабниюн Ӏала сукун, сукун тӀехь мабни ю иза. Я мабниюн Ӏалал каср, касрай тӀехь мабни ю иза. И муьлхарг ю? Вай нагахь санна за аьлчи мабниюн Ӏала сукун ю иза, а зихӀи аьлча мабниюн Ӏалал каср ю иза, улаи аьлчи мабниюн Ӏалал каср ю иза. Фи махьалли насбин, махьаллехь насб ду цуьнан, насбай метта а ю иза. МафӀулун бихӀи, мафӀул бихӀи ду иза. Кхийтирий шу? КхидӀа. إذا كان المفعول به ضميرا متصلا, мафӀул бихӀи далахь, муттасил дамир ялахь, цуьнан иӀроб муха хир ду? Насараху аьлча, цо гӀо дина цунна, насараха, цара шимма стаг гӀо дина цунна, зудчунна, насарухума, цара гӀо дина цара шинна. Насаратхум аьлча, цу зудчо гӀо дина царна, божаршна. Насаратахунна, цара шина зудчо гӀо дина цу зударшна. ХӀинца вай разбор еш ю. Насараху, я насараха, я насару, иштта хьадалош ду-кх цо. Хьовсал хӀинца. ФиӀлун мадин, мади фиӀл ю. Ва фаӀилуху, цуьнан фаӀил хьахийна вай. Цуьнан иӀроб далар дийцина вай. Цуьнан фаӀил вай хьалхе дийцина. Цо ца дийцина дела, ас Ӏаддуьту иза. Цхьа хӀо тӀехь да доцуш долу хӀума юха а повторять дичул Ӏаддуьту ас. ТӀаккха кхидӀа хьовса, хӀинца вай керла иӀроб хӀара ду. Ва хӀаул гӀаиб, кхоалгӀа юьхь гойтуш долу хӀа, третье лицо хӀа ду-кх иза, насараху аьлча. Дамирун муттасилун, муттасил дамир ю иза, хотталуш. Муттасил бохург дагадогӀий шуна? Хоттаелчий бен хьая ца мегаш бохург ду иза. Ша хила йиш йоцуш боху маьӀна ду иза. Ас шуна хьалхе масалш далийра-кх. Мабниюн Ӏала домми, доммай тӀехь мабни ю. Масала, насараху аьлча, доммай тӀехь мабни ю. Мабниюн Ӏала сукун, сукун тӀехь мабни ю. Насара, ро, ха аьлча. Сукун тӀехь мабни ю. ТӀаккха фи махьалли насбин, махьаллехь насб ду, насбай метта ю, мафӀулун бихӀи, мафӀул бихӀи ду. Цул тӀаьхьа ма ду цо дуьйцуш дерг. Ма. Ал-миму, мим, хьарфу Ӏимад, иза Ӏимад элп ду. Ӏимад бохург, иза гӀортол эр ду-кх вай нохчех. Иза гӀортол ю. Масал, хӀара ду-кх иза. Насару хӀума аьлча. Оцу меттехь долуш долу мим, иза Ӏимад ю боху цо. Иза. Ӏимад бохург иза вай маттахь гӀортол ю-кх и. ТӀаккха вал алифу, алиф, оцу меттехь долуш долу алиф, Ӏаламату таснияти, тасният хилар билгало ю. Тасният, двойственный хилар билгало ду иза. А ал-миму сакинату, сукун дина долуш долу мим, Ӏаламату жамӀил музаккар. Иза жамӀ музаккар хилар билгало ю. То есть, и бохург хӀун ду? И мим хилчи, божарий класс дуккха буй хоуьйту. Множественный мужского рода дуй хоуьйту. Ан-нунул мушаддадату, ташдид дина нун, ташдид дина нун. Оцу меттехь лекхохь дара-кх иза кхин масал, ташдид дина нун. Масала, хӀинца вай хьалаьцначу хенахь хӀара нун ала йиш ю-кх эццел. Хьажий со и нун. Хьал, насаратахунна аьлла долуш долу и нун, и дуьйцу цо. Ӏаламату жамӀил муаннас, иза муаннас, жамӀ муаннас хилар билгало ю боху цо. КхидӀа, янсурука, янсурука аьлча, хӀорш дерриге масалш ду шуна. Ас и масалш ца доьшу. ФиӀлун мудориӀун, мудориӀ фиӀл ю. А ва кафул хитӀаб, хӀинца кафул хитӀаб дуьйцу цо, шолгӀа юьхь гойтуш долу каф, дамирун муттасилун, хотталуш йолу дамир ю, мабнийюн Ӏалал фатхь, фатхьай тӀехь мабни ю, я ал-касри, касрай тӀехь мабни ю. Масала, янсуруки аьлча, я доммай тӀехь мабни ю, янсурукум аьлча. Фи махьалли насби, насб хьолехь ю, мафӀулун бихӀи, мафӀул бихӀи ду. Амма оцу меттехь долу ма, ал-миму, мим, хьарфу Ӏимад, иза Ӏимад хьарф ду боху. Оцу меттехь долуш долу мим. ХӀинца хӀара ду-кх иза. И мим ма Ӏимад ю иза, опора ю иза оцу алифе. ТӀаккха вал алифу, алиф, Ӏаламату тасния, алиф двойственный хилар билгало ю, двойственный хилар. Ал-миму сакина, а сукун дина долуш долу мим, Ӏаламату жамӀил музаккар, иза жамӀ музаккар хилар билгало ю. Ан-нунул мушаддадату, ташдид дина нун, Ӏаламату жамӀил муаннас, жамӀ муаннас хилар билгало ю. И вай хьалхе а хьахайна дара и меттигаш. КхидӀа, мадахьани или ямдахьуни, имдахьни ду. ФиӀлун мадин ва фаӀилуху олий Ӏад дуьту цо. ЯмдахӀу аьлча фиӀлун мудориӀун ва фаӀилуху. ИмдахӀ фиӀлу амрин ва фаӀилуху. Ван нуну хьарфу викъаятин. ХӀинца оцу меттехь долуш долу нун хьарф викъая ду боху цо. Викъая бохург хӀун ду хаьий шуна? Лар йиш. Цо лар йиш ю, цо Ӏалаш йиш ю, цо хӀун Ӏалаш йиш ю? ХӀара йолуш йолу глагол юй и глагол. Оцу нунас лар ю касар дарх. А фиӀл юй, фиӀлан касар хила йиш яц шуна. А и нун хӀунда деана? И нун деана, хӀара масала мадахьа бохуш йолу фиӀлан я мутакаллим тӀехӀотталой, а я мутакаллим шина хьалхарчун касар хилчий бен ца догӀу. А фиӀлан касар хила йиш яц. ФиӀлан хила йиш яц. ТӀаккха хӀун ду? И долуш долу нун даладой, оцу нуно и фиӀл лар йо-кх шина касар дарх. А и касар нунан до. ХӀинца мадахьани олий вай, оцу меттехь долуш долу нун, и нун хьарфу викъаятин бохург, и фиӀл касар дарх лар йиш ю цо. И бохуш долу маьӀна ду шуна иза. Кхийтирий шу? Мабнийун Ӏалал каср, касрай тӀехь мабний ду иза. Ла махьалла лаху минал иӀраб, иӀраб даларехь цуьнан меттиг яц. А ва яул мутакаллим, а мутакаллим я дуй, хьалхара юьхь гойтуш долу янаш дуй хӀокху меттехь долу и я. Дамирун муттасилун, хотталуш йолу дамир ю иза, мабнийун Ӏала сукун, сукун тӀехь мабний ю, фи махьалли насбин, махьаллехь насб ду цунна, мафӀулун бихӀи ду. И махьаллехь насб ду бохучунах кхийтий шу? Махьаллехь. И насбан метта ю боху маьӀна ду шуна. Ас олий хьажал, мадахьани, цо хастийна со боху маьӀна дуй? Ас хӀинца цуьнан метте исам гучуйиллича муха хир дара? Гуш йолу исам йиллича. Ас боху, мадахьа СаӀидан ала дезарий вай? Цо СаӀид хастийна. Или мадахьа Зайдан аларий вай? Вай шуна, цундела и йолуш ерг иза насб метта ю. МафӀулун бихӀи хилча. Махьаллехь насб бохучунах кхийтирий шу? КхидӀа хьовса тӀаккха. Мадахьтумуни. Мадахьтумуни аьлча. Ямдахьанини, имдахьини. Мадахьтумуни аьлчи, масала, мадахь фиӀлун мадин, ва таул мутахьаррикату, хьаракат елла долуш долу та, Ӏаддита цо, иза фаӀил ву вуй? Ву. Мадахьтумуни аьлчи, и та фаӀил ву шуна. Вал миму сакинату, сукун дина долуш долу мим гой шуна? Мим гуш дуй шуна сукун дина? ТӀехь сукун юй? Само ела шуна. И сукун дина долуш долу нун Ӏаламату жамӀил музаккар. Иза жамӀ музаккар хилар билгало ю шуна. Масала, вай аларий, мадахьтум алуш дарий вай, мадахьтум. Сукун дина долуш долу мим. Мадахьтум аьлча, мим тӀехь сукун хезий шуна? И сукун дина долуш долу мим, иза Ӏаламату жамӀил музаккар. Иза музаккар божарийн класс дукхаллин терехь хилар билгало ю боху маьӀна ду иза. ХӀара долуш долу мим. Сукун дина мим. КхидӀа. Ва думмат, хьажал, ва думмат, цунна домма дина, оцу сукун дина долуш долу миман домма дина, ли вужудил вави баӀдахӀа, цул тӀаьхьа вов хилар бахьана долуш. И мим тӀехь сукун ду, амма цунна домма хӀунда дина? Цунна тӀехь вов хилар бахьана долуш дина ду шуна. Кхийтина шу? Цундела и сукун дина ду иза, цунна домма цул тӀаьхьа догӀуш вов хилар бахьана долуш дина. Мадахьтум-ни ала хала ду. И ала хала долуш, цунна тӀехь вов долу дела дина ду иза. ТӀаккха кхидӀа чекхйоккхуш яц цо, ну, хӀинца хӀо тӀаьхьа ма-ярра йийр ю вай. Ямдахьани, юха вай хӀокхунга обратно юха догӀур ду шуна, хӀокху тӀаьхьа ма-дарра. Ямдахьани, фиӀлун мудориӀун ю иза, имдахьи дуй иза? Имдахьи, фиӀл амр ю иза. ТӀаккха вал вову, хӀинца хьовсал, вал вову юха хӀо вован тӀедогӀуш ду вай. Цунах лаьцна дийца долуш ду вай. Вал вову, вов хьарфу ишбаӀ ду шуна. Хьарфу ишбаӀ бохург хӀун ду хаьий шуна? Дузош. Дуздо цо. Кхочушдо цо. Масала, ас мадахьтум-ни аьллачу хенахь оцу тӀехь сукун юй, цо и вов дузийна. Стенца дузийна? Хьаракатций. Насыщать боху маьӀна ду шуна и вов. Кхеташ дуй шу? Оцу и вов хиларций цунна хьалхарчунна домма йина. И элп дузийна, сукун хилчий дуьзна дацара иза, но и вов хилар бахьана долуш цунна домма йина. Мадахьтуму аьлла иштта домма йина. Вов ишбаӀ и бохург ду шуна. А ва нуну, нун оцу меттехь долу хьарфу викъаятин ду шуна. Вай хӀинца хьалхе ма-аллара, и фиӀл ларйиш долу нун ду иза. И фиӀл касар дарх ларйиш боху маьӀна дара-кх нуну викъая. مبني على الكسر, касрай тӀехь мабни ду и нун, لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь меттиг яц. وياء المتكلم, я мутакаллим, ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду, في محل نصب مفعول به ду иза. Кхийтирий вай? КхидӀа чекхйолуш ю хӀара хӀинца. مدحنا. مدحنا аьлча, مدح فعل ماض ю, وفاعله Ӏаддитта цо, وفاعله аьлча, дамир мустатир ю-кх юй, مدحنا хьовсал, цо вай хастийна. مدحنا олий вай, цо хастийна вай. А нагахь санна хӀокху меттехь сукун далахьара, مدحنا аьлча, то есть مدحنا аьлчи вай хастийна боху маьӀна хир дара шуна. А مدحنا аьлчи цо хастийна вай. Он похвалил нас, иштта олий оьрсийн? Цо хастийна вай. Масала, مدح فعل ماض, мади фиӀл ю. وفاعله, цуьнан фаӀил Ӏаддитта, дамир мустатир ю. Цул тӀаьхьа на хьовса. ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю иза, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю, في محل نصب, махьаллехь насб ду цунна, مفعول به ю иза. Чекхйолуш яцахь, хӀокхахь сацор ю вай хӀара урок. Яций? والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك.